Кӑвак ҫулӑм халӗ кашни килтех пур. Газ ҫынсене ӑшӑ та парать, апат-ҫимӗҫне те унпах пӗҫеретпӗр. Унӑн пӗлтерӗшне кура Шупашкарти газ хуҫалӑхӗн тытӑмне хула пухӑвӗн депутачӗсем тӗрӗслеме тухрӗҫ. Сейчас посмотрим, что в результате этого произойдет. Лайӑххисӗр пуҫне газӑн хӑрушлӑхӗ те пур. Унпа типтерлӗн усӑ курмасан пысӑк хур курма пулать. Ҫавӑн евӗр пӑтӑрмах пирӗн тӗпелте пулса ан тухтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ те ӗнтӗ Шупашкар хула газра. Специалистсем хуламӑрти кашни ҫуртри хваттерсене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Кирлӗ ҫӗртре юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне сасартӑк чӗнсе илнӗ тӗле вӑхӑтра ҫитсе хӑрушӑ аварисене пӗтереҫҫӗ. Чебоксар-Кургас, аварийная служба. Здравствуйте. Ваш адрес? Хальхи вӑхӑтра пропан газсӑр пурнӑҫ малалла каймасть. Вӑл пире сивӗрен те хӑтарать. Нумай пулмасть кӑна пирӗн ҫуртсене ӑшӑ ячӗҫ. Ҫавӑнпа хӑрушлӑх тата икӗ хута ӳссе кайрӗ. Ҫавӑнпа та газ ӗҫченӗсем пурӑнакансене унпа усӑ курмалли йӗркесем ҫинчен астутарса тӑраҫҫӗ. Ҫынсенчен нумайӑшӗ газ шар кӑтартма пултарнине пӗлеҫҫӗ, анчах айваннисем те пур. Нумай пулмасть кӑна пӗр ҫын газпа шыв пӑрӑхӗсене арпаштарнӑ. Газ пӑрӑхӗ тӑрӑх шыв кайса питӗ пысӑк сиен кӳнӗ. Кирек мӗнле пӑтӑрмахсем сиксе тухсан та яланах специалистсене чӗнмелле, хыттӑн каларӗҫ газпа ӗҫлекенсем. Шупашкар хулинчи газпа тивӗҫтерекен предприяти хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗн пурнӑҫлать. Ҫакна ятарлӑ комисси ҫирӗплетрӗ. Ку предприятинче начар ӗҫлеме юрамасть. Если начар ӗҫлесен кунта аварисем те пулма пултараҫҫӗ, тата темешкесем пулма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир пан хамӑр комиссипе кунсен ӗҫӗ тӗлӗшӗпе паллашрӑмӑр. Директорӗпе, главный инженерӗпе курса калаҫрӑмӑр, территорине пӑхрӑмӑр. Хамӑр валли хамӑр валли ӗнтӗ мӗн куртӑмӑр. Чӑнах та кунта лайӑх, таса, тирпейлӗ. И ҫак предприяти хулана газ парса тӑрас енӗпе питӗ тӗплӗ, тӑрӑшса ӗҫлет. И эпир шутлатпӑр ӗнтӗ малашне хулара хӗл каҫма кашни килте газ пулать. Паллах, кашни килте газ пулсан вӗри чей пулать, вӗри апат пулать и ӑшӑ пӳрт пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лихимова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев.